Gloire à, Gloire à Dieu. Jérémie 48, le verset 10. Maudit soit celui qui fait avec négligence l'œuvre de l'Éternel. Maudit soit celui qui éloigne son épée du carnage. Amen. Amen. Jérémie 48, verset 10. Jeremiah chapter 48, verse 10, and I read A curse on anyone who is lax in doing the Lord's work. A curse on anyone who keeps their sword from bloodshed. Amen. Amen. We are going to break every form of curse tonight. Every form of curse. Quand on vit dans le monde, when we live in the world, tout ce sait faire, everything that we know how to do de maudire les gens. is to curse people. Maudire les gens. Curse people. En parole, in words, en pensée. in thoughts. Dans le we curse in our hearts. Par la bouche. We curse through our mouth. Quand les gens le Jérémie, when people were plotting against Prophet Jeremiah, exhortés, disant, avec la langue. they encouraged themselves by saying, "Let's kill him with our tongue." On peut te tuer avec la langue. They can kill you with the tongue. Ta mère peut te maudire. Your mother can curse you. Tu vas souffrir comme moi. You will suffer like I did. Ça c'est une malédiction. This is a curse. Les parents devraient bénir, bénir, bénir les enfants. parents are supposed to bless, bless, bless the children. Dit, tu vas comme moi, tu vas voir. when your mother tells you you're going to suffer the way i suffered, you will see. when your father says as you can do without me, let's see. when your says as you can do without me, let's see. That as you get married without me, you will see. There is curse in the world. There are bonds of curse. There are prisons of curse. We are going to destroy everything. There's a sister. Elle avait des enfants. She had children. There was, was a sister because she's no more among us. She has gone ahead of us. Elle était misérable. She was miserable. Elle dans une she was sleeping in an uncompleted building. Un les where someone was bringing up pigs. Elle avait des blessures. As she had wounds. À, à cause des puces de des de porcs qui la qui la piquaient. Because of these ticks of pox, we of pigs which she used to bite her. Elle a rencontré notre missionnaire. She met our missionary. Qui lui a prêché l'évangile. Who preached the gospel to her? Après sa conversion. After her conversion. Et la délivrance. And her deliverance. Ses enfants l'ont cherchée. Her children look for her. Ils ont d'abord loué une maison pour elle. They first of all rented a house for ils her. ont équipé la maison. And they furnished the house. Frigo, fauteuil, tout tout tout. They put a chairs, a fridge, everything. Ils ont pris, ils ont pris une servante qui travaillait pour elle. Après, ils ont acheté une maison pour elle. Elle vivait maintenant comme une personne normale. She was now living like a normal person. The problem What is the issue? Enemies had cursed her. And had bewitched her. Le de ses and had turned away the heart of her children. These children who to the children were supposed to take care of Selon her le plan de Dieu, according to the plan of God. Ses ennemis. They had become her enemies Il avait oublié. and had forgotten about her. Quand on est maudit, when you are cursed, ce genre d rencontre. this is the kind of story we encounter. Quand tu es maudit, when you are cursed. Ton ennemi la personne qui devrait t'aider devient ton ennemi. Tu souffres. You suffer. Il faut briser ça. You have to break it. Tu vas briser ça ce soir. You will break it tonight. Et ça va s'accomplir. And it will happen. Certains cas de stérilité, ce sont les malédictions. Some curses of barrenness are curses. On a nom. They curse your name. On a and they curse your womb. Tu peux dire, mort. You can say, dead goat. Tu peux dire, Ça ne peut pas ainsi. Or you can say, this can no longer happen this way. Est-ce que nous sommes ensemble? Are we together? Mais avant de s'attaquer aux malédictions prononcées par des hommes. But before we attack ourselves to the curses that was pronounced upon men. Il faut résoudre le problème de la malédiction qui vient de Dieu lui-même. You must solve the issue of the curse coming from God himself. même read Maudit soit celui qui fait avec négligence l'œuvre de l'Éternel. Jérémie 48 le verset 10. Lisez à nouveau. Maudit soit celui qui fait avec négligence l'œuvre de l'Éternel. Maudit Curse. soit celui qui fait Be it anyone who does avec négligence l'œuvre de l'Éternel. The work of God with negligence. Maudit soit celui qui éloigne son épée du carnage. Maudit soit celui qui éloigne son épée du carnage. Be the one who his sword from the battlefield. Est-ce que tu as fait l'œuvre de Dieu avec négligence? Have you done the work of God with negligence? Tu es maudit. You are cursed. Que personne ne te trompe. Let no one deceive you. Est-ce qu'il y a quelque chose concernant Dieu? Is there something concerning God que tu faire that you were supposed que to tu do as fait and you did it with negligence? Tu dans ta que tu fait avec negligence? You acknowledge it within your conscience that you did it with negligence. If yes, you are cursed. If yes, you are cursed. Modi soit celui qui fait avec négligence l'œuvre de Dieu. Cause be the one who does with negligence the work of God. Quand les assemblées sont vides, when the assemblies are empty et les gens qui devaient les remplir sont engagés dans d'autres activités. And the people who are supposed to fill these assemblies they are committed to other activities. Ils attendent les heures de réunion. They are waiting for the hours of meeting pour travailler pour eux mêmes to work for themselves. L de Dieu est mise de côté. The work of God is kept aside. On gagne les âmes. You wing souls. Personne pour les chercher. No one to look after them. Personne pour rendre visite aux jeunes convertis. No one to visit the young converts. Tout est négligé. Everything is done with si negligence. Pour Dieu. Pour Dieu doit it is for God, he has to wait. Si if ainsi que tu fais, that's the way you do, tu es you are cursed. Ce que tu as pu faire, what you did, tu ne as pas fait comme tu le faire. you didn't do it the way you were supposed to. See si you avait pas eu de négligence, If there was no negligence, les choses allaient être mieux. Things would have been better. Si tu n'étais pas négligent, If you were not negligent, l'œuvre de Dieu allait prospérer dans tes mains. The work of God would have prospered in your hands. Tu fais avec négligence l'œuvre de Dieu. You do with negligence the work of God. Tu as prié avec you prayed with negligence. Tu as donné avec negligence. You gave with negligence. Tu as cherché les avec negligence. You seek for souls with negligence. Dieu ne dit pas que tu pas cherché. God didn't say that you didn't look Mais for them. Avec but you were doing it with negligence. Sans fardeau. Without any burden. Même si ça échoue. Even if it fails, ça ne va pas te faire mal. It, you don't care about it. D'ailleurs, ça a échoué. Anyway, it has failed. Tu ne même pas ennuyé. You are not even concerned. Ça a déjà échoué. It has already failed. Tu n'es pas touché. Tu n'es pas choqué. You are not touched. You are not shocked. Tu fais avec négligence l'œuvre de ton Dieu. You are doing with negligence the work of your God. Dit, and the word of God says, such a person is cursed. Even if you have been invited, si tu à Dieu, là grave. if you disobey God, it is worse. Si tu bois if you drink alcohol. Fume la cigarette. You smoke cigarettes. You You drug yourself. Et tu and you are proud. Tu es, tu es you are the author of quarrels everywhere. Même si les gens ne te pas la vérité, Even if people don't tell you the truth, la vérité, the truth ce que dit le is what Prophet Isaiah uh, Jeremiah says. Read. Maudit soit celui qui fait. Avec négligence, l'œuvre de l'éternel. Donc tu es maudit. So you are cursed. Si, tu, si tu entreprends des choses au nom de Dieu, ça va échouer. If you start things in the name of God, it's going to fail. Tu appelles Dieu au secours. You call for God over rescue. Dieu ne va pas venir. God won't come. Parce que tu négliges tout ce qui concerne son nom. Because you neglect everything concerning his name, it doesn't matter to you. Quand y a la bataille, when there is a warfare, par exemple, on peut jeune, maybe they can launch a fast. On de un jour à 40. They say from day one to forty, ou de trois jours à 40. or from the. Third day to the 40th day. It doesn't matter to you, you won't even take a single day. And you even murmur. You condemn those who fast. You say that they are zealous for nothing. S'il si y a une croisade comme celle-ci, like sans chercher même la volonté de Dieu, without even seeking for the will of God, tu décides you decide que tu iras une fois par semaine, que tu iras une fois par semaine, tu n'as pas le temps, une fois par semaine, et même. Cette seule fois-là, par semaine, tu arrives en retard. Even that once a week, you come late. Tu arrives en retard. Tu arrives en retard. You come late. You come late. Tu dis à Dieu. You tell God. Si je suis béni. If I am blessed. Je veux te donner. I will give you. Après, tu es béni. Then you are blessed. Et tu fuis. And you run away. The promise, the vow is forgotten. Ça faire de Dieu avec this is what is called doing the work of God with negligence. Si tu as fait une à Dieu, if you make a promise to accompli God, promise, accomplish your promise. If God is against you, if God is against you. Person ne peut te délivrer. No one can deliver you. Person ne peut te délivrer. No one can deliver you. Si les hommes sont contre toi. If men are against you. Dieu va te délivrer. God will deliver you. Il est ici, Dieu est pour nous. They say if God is for us. Qui sera contre nous? Who can be against us? Alors s'il est contre nous. So if he is against us. Qui sera pour nous? Who will be for us? Nous allons commencer par nous repentir. We are going to start by repenting. Afin que Dieu ôte la malédiction. So that God will remove the curse. Que nous avons provoqué. That we provoked. Il va pardonner. He's going to forgive. He va and he's going to bless. Va supplier Dieu. You're going to beg God. There's a story in the Bible. Read down. Jude chapter 5.

Juge chapitre 5, le verset 1 à 36. En ce jour-là, Déborah chanta ce cantique avec Barak, fils d'Abinoam. Des chefs se sont mis à la tête du peuple en Israël et le peuple s'est montré prêt à combattre. Bénissez-en l'Éternel. Roi, écoutez. Prince, prêtez l'oreille. Je chanterai, oui. Je chanterai à l'Éternel, je chanterai à l'Éternel, le Dieu d'Israël. Ô oh, Éternel, quand tu sortis de Séir, quand tu t'avanças des champs des dômes, la terre trembla et les cieux se fondirent et les nuées se fondirent en eau. Les montagnes s'ébranlaient devant l'Éternel. Ceci Sinaï devant l'Éternel, le Dieu d'Israël. Il y avait une, une bataille there was a warfare que Deborah avait mené that Deborah led Parce que la personne qui devait combattre because the person Arak that was supposed to fight avait, avait refusé d d devant. He had refused to lead, Après to la go victoire, ahead. After the victory, Deborah, Deborah wrote this psalm. Va voir au verset 9 directement. Go to verse 9. Verset 9. Mon cœur est au chef d'Israël. Il se réjouit. Elle se réjouit ici parce que quelques personnes avaient été très courageuses. She's rejoicing because some people were very courageous. Continue. À ceux du peuple qui se sont montrés prêts à combattre, bénissez l'Éternel. Vous qui montez de blanches ânes, vous qui avez pour siège des tapis, et vous qui marchez sur la route, chantez. Que de leur voix les archers, que de leur voix les archers, les archais, autant pour moi, que de leur voix les archers, du milieu des abreuvoirs, célèbrent les bienfaits de l'Éternel, les bienfaits de son conducteur en Israël. Alors, le peuple de l'Éternel descendit aux portes. Reveille-toi, réveille-toi, Déborah. Reveille-toi, réveille-toi. Dis un cantique. Lève-toi, Barak. Lève-toi, Barak. Stand up, Barak. Et emmène tes captifs, fils d'Abinoam. Alors, un reste du peuple triompha des puissants. Un reste du peuple, tout le monde n'était pas venu. Everyone didn't come. Mais ceux qui étaient partis went, ont triomphé. They triumphed. C'est ça qu'elle chante là. This is what she's singing. Continue. L'Éternel me donna la victoire sur les héros. C'étaient des hommes de guerre, mais Dieu avait donné la victoire. They were men of war, but God gave her the victory. D'Israël arrivèrent les habitants d'Amalek. Les gens venaient contribuer. People were coming to contribute to the battle, to participate to the battle. À ta suite marcha Benjamin parmi ta troupe. Il y avait des Benjamites qui sont partis. Those from Benjamin went. De vint des chefs et des Zabulons, des commandants. Il y avait des commandants venus de Zabulon. You, de have, you have commanders coming from Zabulon from Marquis. Les princes d'Isaka furent avec Déborah. Il y avait les princes d'Issacar, ils sont, ils sont partis à la guerre. They were the princes Et Issacar suivit Barak. Issacar a mené la bataille, ils ont suivi, ils ont suivi Barak. Ils se sont engagés dans la guerre. That means they in the war. Il fut envoyé sur ses pas dans la vallée. Près des ruisseaux de Ruben, grandes furent les résolutions du cœur. Ceux-là, ils étaient déterminés, ceux de Ruben. Those of Ruben, they were, on, on va combattre. They were determined, we are going to fight. Ils étaient résolus. They were resolved. Oui. Pourquoi es-tu resté au milieu des étapes à écouter le bêlement des troupeaux au ruisseau de Ruben? Grandes furent les délibérations du cœur. Galad, au-delà du Jourdain, n'a pas quitté sa demeure. Galad, Galad n'est même pas sorti de la maison. Did he step out of the house? Tous les bruits là, qu'est-ce qui se passe? On dit la guerre, il y a la guerre, il y a les the ennemis, la guerre. Et que tout le, chacun, chaque tribu est en train de venir combattre. Ah, Galad s'est couché. Galates, pourquoi dansait-il tenu sur les navires? Dan dit je ne vais pas là-bas. Dan says I'm not going there. Azar s'est Il était ass... préoccupé par sa flotte. He was preoccupied by his ships. Oui. Azer s'est assis sur le rivage de la mer. Azer était dans ses plages. Azar sat beside the seashore. Et il se reposait dans ses ports. Il se reposait, il jouissait de la vie. And he was relaxing, enjoying life. Zabulon est un peuple qui affronta la mort. Zabulon est sorti. Zabulon went out. Il affronté la mort. Il combattu. Et il a combattu. Et Nephtali de même. Neftali a suivi le même les mêmes pas. Naphtali followed. Sur les hauteurs des champs. Les rois vinrent, ils combattirent. Alors, combattirent les rois de Canaan à Tanak aux eaux de Megiddo. Ils ne remportaient nul butin, nul argent. Dieu a donné la victoire à son peuple. God gave victory to His people. Continue. Des cieux ont combattu, de leur sentier les étoiles. C'est le genre que les, les Dieu combat dans les cieux c'est-à-dire le combat était le combat de Dieu lui-même. And men on the earth and the warfare was God's own warfare. De leur sentier, les étoiles combattirent contre Cisera. Même les étoiles. Even the stars combattaient contre Cisera. Cisera. Was, were fighting against Cisera. Le torrent de Kizon les a entraînés. Alléluia. Praise the Lord. Le torrent des anciens temps, le torrent de Kison. Mon âme foule aux pieds les héros. Alors les talons des chevaux retentirent à la fuite, à la fuite précipitée de leurs guerriers. Détale. The enemy left. donne la victoire à son peuple. God et gave la victory to his puissance. people and strength and power. Maudissez mes roses, dit l'ange de l'Éternel. Écoutez. Listen. Écoutez. Listen. Dieu. God. Ordonne la malédiction contre une tribu. Commands curse against a tribe. une ville, pardon. Against a town. Oui. Read. Maudissez mes roses, dit l'ange de l'Éternel. Maudissez, maudissez ses habitants, car il ne vient pas au secours de l'éternel, au secours de l'éternel parmi les hommes vaillants. L'ange ordonne, ordonne que mes roses soient maudites, parce que pendant le combat, the battle, ils ne sont pas venus secourir le peuple de Dieu. They didn't come to rescue the people of God c'est pour cette raison qu'il est écrit Maudit soit celui qui fait avec négligence l'œuvre de Dieu. That is why it is written Cursed be it the one who does the work of God with negligence. Lis. Oui. Oui. Béni soit entre les femmes Jaël. Béni soit entre les femmes Jaël, la Bless femme qui avait tué Cicéra be Jael among women the one who killed Sisera. Si tu as fait, si tu as servi, Dieu avec elle. If you serve God with zeal, que les de this is de, what the just sang, you will never lose your reward. Bénis soit Jaël. Blessed be Jael. But curse mes roses. Maudissez ses habitants. Curse its God doesn't like negligence in his work. Est-ce qu'il y a un invité qui veut qui veut donner sa vie à Jésus qui lève la main avant qu'on continue? Is there someone who has been invited who wants to give his life to Christ? Lift up your hands before we continue. Si si y a un invité qui veut donner vraiment sa vie à Jésus, qui lève la main. Oui, If viens there's ici. an invitee who truly wants to give his life Pierre to Christ, come qu quickly. Je vais enlever la malédiction sur toi.

Enlève, enlève God? cette malédiction. Oh, Father, take away this curse, take away this curse. Que j'ai négligé Ton œuvre dans ma vie. I have neglected Your work in my life. On me parle de Toi depuis, depuis des années. They tell me about You since years. Oui That's right. Venez venez venez. Yes, come. Ne rentre pas avec cette malédiction sur toi. Don't go back with that curse upon you. Ne rentre pas avec cette malédiction Don't sur toi. Don't go back with that curse upon you. Ne rentre pas chez toi avec cette malédiction. Don't go back to your house with that curse. Viens demander pardon à Dieu. Come and ask for forgiveness to God. Viens demander pardon à Dieu. Come and ask for forgiveness. Viens demander pardon à Dieu. Come and ask God for forgiveness. La parole de Dieu dit. The word of God says. Maudit soit quiconque fait l'œuvre de l'Éternel avec négligence. Curse be it anyone who does the work of God with negligence. Si Dieu est contre toi. If God is against qui you. Qui va te délivrer? Who can deliver you? Dieu te dit, arrête la, la fornication. Tu ne fais que continuer. Qui va te délivrer? God says stop fornication and you keep on. Who is going to deliver you? Dieu te dit, arrête la sorcellerie. Tu ne fais que continuer. Qui va te délivrer? God says stop witchcraft and you keep on doing it. Who will deliver you? Et quand on te dit d'être parti, tu bricoles. Tu ne dis pas la vérité.

Tu ne dois pas mentir. Que je rêve souvent. Je rêve. Tu dois dire la vérité. He shouldn't lie that sometimes I dream. You must speak the truth. Viens. Come. Come. Dieu va te pardonner. God will forgive you. Viens. Come. Viens. Come. Dieu va te pardonner. God will forgive you. Viens. Come. Ne rentre pas avec la malédiction. Don't go back with the curse upon you. Ne rentre pas chez toi avec la malédiction. Don't go back to your house with the curse. Viens maintenant. Come now. Dieu va pardonner à tous ceux qui vont lui demander pardon ce soir. God will forgive all those who are going to ask for forgiveness tonight. He will laver. And he is going to clean them. He is going to forgive. He va laver. And he is going to cleanse. He, he will forgive. He and he will cleanse. Lise, li. Jeremiah 48, verset 10. Jeremiah 48, verset 10. Jérémie 48, le verset 10. Maudit soit celui qui fait avec négligence l'œuvre de l'éternel. Maudit soit celui qui éloigne son épée du carnage. Amen. A curse on anyone who is lax in doing the Lord's work. A curse on anyone who keeps their sword from bloodshed. Amen. Viens. Calm. Viens. Calm. C'est un jour de grâce. Viens. It is a day of favor. Calm. Viens. Calm. Viens. Come. Le Seigneur Jésus va rouler dans malédiction. Le Lord Jésus Christ is going to roll away curse. Si tu laisses. La malédiction de Dieu sur ta tête. If you allow God curse on your head. Et tu viens dire, je j'ai brisé la malédiction. i you come and say I sorceries. break the curse of the witches? Ça n'y aura rien. Nothing will happen. Viens. Come. On va arrêter. Et tu vas regretter. And you will regret. Tu vas te demander un jour. J'avais même refusé. Pourquoi? Why did I even un jour. One day, ton cœur va te dire. Your father will tell you, pourquoi avais-tu refusé? Why did you refuse? On te demandait seulement de te lever. You were just asked to stand up, pour que Dieu la so that God can take away the curse. Demain quand tu vas après ans. when you will come back after five years, que tu vas what will you gain? If si you rentre ce soir tel que tu es. If you go back this evening the way you are les mêmes to, to continue in the same sufferings que tu vas what are you going to gain? Tu veux rentrer, les mêmes you want to go back home to continue in the same sufferings Continuer avec les mêmes folies, With the same les mêmes malédictions. Lève-toi et viens. J'insiste parce que l'esprit me dit d'insister. Donc je sais qu'il y a Doit venir. So I know that there is someone who has to come. Parce que papa, pour rien. Because the spirit cannot ask me to insist for nothing. Viens. Come. Au nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Si c'est un lien. If it is a tie. Un lien démoniaque. A demonic Va-t'en Satan. Begun, Satan. Va-t'en vite. Begun quickly. Satan, retire-toi. Satan, get out. Vite vite, vite. Quickly, quickly! Left, stand up and come. Left, you. stand up and come. We are going to pray. Lift up your hands. Du Seigneur Jésus. The Lord Jesus. Je suis maudit. Say I am cursed. J'ai négligé ton œuvre. I have neglected your work. Je suis maudit. I am cursed. Je suis maudit. I am cursed. Je croyais que je pouvais te chercher. I thought that I could look for you. Mais ce soir. But this evening. Ce soir, parle. This night, speak me, out to me. You're telling me That I am cursed. That I am cursed. Pardon moi. Forgive me. Pardon moi. Forgive. Oh Jesus. Oh Jesus. Pardon moi. Forgive me. Pardon moi. Forgive me. Love me. Cleanse me. Change my cœur. Change my heart. Ecrime mon nom dans le livre de vie. Write my name in the book of life. Pose Lay your hands on your head. Say, Oh, Say, oh Lord. -moi de toute maladie. Heal me from every sickness. Je suis fatigué. I am tired. Fatigué de maladies. Tired of sickness. De tired of blockages. Moi. Have mercy on me. On me de la I accept to be separated from witchcraft. I accept to be separated from curses. Règne dans la which reigns my family. Merci, Thank you, Lord. Amen. Amen.